Ini baru mau saya cek ya, jarak 25 meter. Nanti kita coba shot di sini ya. Ini saya kasih titik dulu. Nah, ini titik saya. Oke. Kita ambil titik bidik di situ ya. Dua. Tiga. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kita lihat ya.
tanpa koreksi ya Om. Cuma saya luruskan saja ini Om, real ini, saya nggak putuskan videonya. Jadi nggak bisa lihat sendiri seperti ini groupingnya, luar biasa.